bon dawˇ law tuˬ, ngaˬ geh yawˇ chehˇ ve k'o, hk'aˬ lo g'a k'ai ve htawˇ, dawˇ haˍ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ngaˬ k'ai hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui le awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˇ le, ချစ်လို့နေတာ k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ le. ကျွန်တော်ရဲ့ဘဝကို အသက်ရှင်သန်စေ။ သန့်ရှင်းသောသွေးတော်နဲ့ ကျွန်တော်အသက်ကို သူရွေးယူ။ သခင်ရဲ့ချစ်နဲ့ ထပ်တူညီစေ။ သခင်ရဲ့ချစ်က မခန့်တဲ့စံရည်တွေ အေးသလို၊ သခင်ရဲ့ချစ်က ကျွန်တော်ကို နွေးထွေးစေတာ။ ကျွန်တော်ရဲ့အပြစ်ထက် သခင်ရဲ့မေတ္တာတော်ကြီးမား။ ကျွန်တော်ချစ်သွေးထက် သခင်ရဲ့ချစ်က ပိုတာ ချစ်လို့နေတာ။ Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ dawˇ leh ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ piˇ leh haꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui paiˍ tuˬ ve yawˇ maˇ loˍ, ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve htaꞈ yawˇ maˇ heuˆ gaˇ. Dawˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. နှလုံးသားတစ်ချက်ခုန်တိုင်း၊ အသက်တစ်ချက်ရှိုက်ရှူတိုင်း၊ ကျွန်တော်ရဲ့ဖြစ်တည်ခြင်း ကိုယ်တော်ကြောင့်ပါ။ အဆုံးမဲ့ချစ်တွေနဲ့ ကျွန်တော်အားချစ်နေသူ၊ ဖြောင့်မတ်သောနေရာ ကျွန်တော်ကိုတည်စေသူ၊ သေခြင်းရဲ့တန်ခိုးတွေကို ချိုးဖျက်ခအောင်သောသူ၊ ကျွန်တော်ရဲ့ဘဝကို အသက်ရှင်သန်စေ။ သန့်ရှင်းသောသွေးတော်နဲ့ ကျွန်တော်အသက်ကို သူရွေးယူ။ သခင်ရဲ့ချစ်နဲ့ ထပ်တူညီစေ။ သခင်ရဲ့ချစ်က မခန့်တဲ့စံရည်တွေ အေးသလို၊ သခင်ရဲ့ချစ်က ကျွန်တော်ကို နွေးထွေးစေတာ။ ကျွန်တော်ရဲ့အပြစ်ထက် သခင်ရဲ့မေတ္တာတော်ကြီးမား။ ကျွန်တော်ချစ်သွေးထက် သခင်ရဲ့ချစ်က ပိုတာ ချစ်လို့နေတာ။ သခင်ရဲ့ချစ်က ပျားရည်ထက် ချိုမြင့်လွန်းတာ။ သခင် chiˇ kaˇ poˬ piˇ sheˍ loˍ neˇ gaˇ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve suhˉ mawˇ htoꞈ g'aw k'a leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ ehˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon, taˍ zuhꞈ taˍ yuˬ chehˇ yaˇ nehˬ hui, awˬ ceuˬ nawˬ hui ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh coˇ caˇ piˇ-a yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon yaꞈ k'aw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh k'awꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ chehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chiˇ aꞈ leh kanˉ te-a yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh coˇ caˇ piˇ-a yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh coˇ caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ uiˍ yaꞈ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'a laˇ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi lehˬ le awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw kaˬ lo chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le hk'a peu-eˬ awˬ pa cawˬ taˍ ve tehꞈ yonˍ ve yoˬ naˉ. Awˬ pa htaꞈ cuˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui chaw kaˬ lo gaˬ la taˍ ve le hk'e k'o, awˬ pa a shu yawˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Maˇ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaꞈ paˉ yaˇ nehˬ siˉ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ leh le awˬ pa ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'a ve maˇ k'oˆ, awˬ moˍ liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ le teˇ g'aˇ k'ai ve nyiˇ g'aˇ k'ai ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ le yaꞈ paˉ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa tiˉ k'o maˇ la, hk'a peuˬ maˇ la ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ le. Maˇ awˬ ve maˇ la gaˬ yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui online hk'oˆ lo nyi chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ law ve yoˬ le. Oˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ yaꞈ nyi teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ le shaˉ hkiˆ hkanˍ k'ai laˇ ve teˇ hpaˍ le, liꞈ hkawˇ k'a k'ai laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh hkanˍ caˇ ve awˬ hk'aw lo naˉ ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon le teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ teˇ moˍ le awˬ pa htaꞈ taˍ uiˍ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ junior high awˬ moˍ le awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui awˬ pa teˇ g'aˇ te laˇ ve awˬ bon htaꞈ le dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ ve htaꞈ awˬ nyi paˍ Yawˇshiˆ leh le liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ awˬ viˉ yaˇ daꞈ shiˉ le sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ pa awˬ nyi kaˬ la peuˬ htaꞈ pa taw htawˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ hiˉ hk'awꞈ k'awˇ hk'awꞈ htaˇ le, ngaˬ a pa teˇ ceuˬ na laˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ a htoꞈ ma nyi ma pfuhˇ le k'o na la taˍ ve yoˬ le. Oˇ hk'e htaˇ chi shu teˇ g'uiˬ drum dawˆ ve a nyi a nyi k'o le, dawˆ guiˇ sha jaˇ lawˬ lehꞈ k'ai laˇ leh, oˇ hk'e te leh drum dawˆ henˇ gaˇ jaˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ a pa k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Drum taˇ henˇ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e leh chi htaˇ po hteˆ ve aꞈ hk'a dehꞈ henˇ k'oˆ leh, htaˇ po hteˆ henˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ teˇ hk'e neˆ teˇ henˇ ve le. Hk'e te leh le, awˇ taˇ ngaˇ taˇ hk'e gaˬ la laˇ leh chi, tiꞈ hteˆ ve nyi ma pfuhˇ laˇ ve le. Tiꞈ hteˆ ve nyi ma pfuhˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh tiꞈ hteˆ henˇ gaˇ la ve. Hk'e te ngaˬ pa tiꞈ hteˆ maꞈ k'oˆ piˇ leh, liꞈ ngaˇ taˇ hk'awꞈ taˇ htaˇ tiꞈ hteˆ puiˉ la ve yoˬ le. Hk'e te leh k'awꞈ caˉ leh chi music hpawˇ lo le, k'awꞈ caˉ leh chi htaˇ po hteˆ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ henˇ ve. Oˇ hk'e htaˇ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ henˇ laˬ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ pa awˬ bon uiˍ ve yoˬ. A ma te leh k'oˆ k'o, ngaˬ htaꞈ shu hk'awˇ maˇ g'a ve cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ pehꞈ laˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ htaꞈ chi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ la tuˬ yawˇ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ ngaˬ awˬ pon teˇ ceuˬ le le aꞈ kehˉ awˬ hpu hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ pa-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, haꞈ jaˇ mehˍ ngaˬ pa-oˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Tawˇ a ciˉ yaw gaˇ le. Ngaˬ hui chi awˬ hk'e, ngaˬ hui yaˇ paˍ awˬ pon teˇ g'aˇ awˬ pon chi awˬ hk'e awˬ e aꞈ, awˬ bon uiˍ aꞈ, awˬ bon uiˍ aꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e sha jaˇ le. Awˬ paˇ teˇ g'aˇ k'o chi a ciˉ kawˆ k'oˆ ma ngaˬ kaꞈ le, teˇ co e ve aꞈ, hk'aˬ nyiˇ pawehˇ kaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ k'oˆ leh maˇ k'oˆ piˇ aˉ jaw le. Chi teˇ hk'aˇ yaꞈ nyi online hk'aw hpaw nyi chehˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ pa lehˬ teˇ shiˉ le le nyi ve le. Ngaˬ bon yehˬ maˇ k'ai a laˇ k'o, Viber hk'aw te tiˉ tiˉ htaꞈ ma te leh bon yehˬ maˇ k'ai ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ pa Mandalay awˬ chehˇ htaꞈ pa taw leh, htaꞈ ma pa taw leh bon yehˬ maˇ k'ai ve le k'oˆ leh, na la puiˉ ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi chaw te leh yaw laˇ gaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ kaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ. Hkaoˍmonˇ hpfuhˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ feu laˇ mehˍ k'oˆ leh k'oˆ piˇ gaˇ le. Ngaˬ pa tawˇ teˇ hkawˇ yaw laˇ ve cawˬ le. Oˇ ve aꞈ dawˇ nawˇ jaˇ leh nawˬ hui htaꞈ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ. Ngaˬ pa chi liꞈ teˇ liꞈ puiˉ jaˇ le. Aˉ hk'aw k'awꞈ la k'o, htaꞈ ma te a, htaꞈ ma henˇ gaˇ k'oˆ piˇ a k'o, henˇ saˍ k'aw henˇ tehꞈ tehꞈ teˇ k'oˆ laˇ le. Htaꞈ ma teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ te k'oˆ ve yoˬ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ hkui awˬ pa liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ hpfuhꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh gaˇ le. Miˬguiˬ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ngaˬ juˇ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ pa ve haꞈ pehnˇ bon htaꞈ ngaˬ dawˇ mawˬ shiˍ laˇ. Ngaˬ awˬ hk'oˆ yawˇ bon maˇ jaˇ te, ngaˬ mawꞈ k'aw chiˇ mvuh leh maˇ pui. Ngaˬ awˬ pon yawˇ bon lawˬ chehˇ ve, yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ k'ai tuˬ yawˇ maˇ. Miˬguiˬ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ngaˬ juˇ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ pa ve haꞈ pehnˇ bon htaꞈ ngaˬ dawˇ mawˬ shiˍ laˇ. Ngaˬ awˬ hk'oˆ yawˇ bon maˇ jaˇ te, ngaˬ mawꞈ k'aw chiˇ mvuh leh maˇ pui. Ngaˬ awˬ pon yawˇ bon lawˬ chehˇ ve, yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ k'ai tuˬ yawˇ maˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ daꞈ ve nawˬ hk'e le maˇ cawˬ, nawˬ hk'e haꞈ puiˉ ve chaw maˇ cawˬ. Teˇ nyi le le teˇ yanˇ le, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ leh mvuhˇ naw yaꞈ k'aw htaꞈ sheh laˇ puiˉ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ leuˉ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve k'awˇ hk'oˆ lo ngaˬ juˇ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ paˉ ve haꞈ pehnˇ bon htaꞈ ngaˬ dawˇ mawˬ shiˍ laˇ. Ngaˬ awˬ hk'oˆ yawˇ bon maˇ jaˇ te, ngaˬ mawꞈ k'aw chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. Ngaˬ awˬ pon yawˇ bon lawˬ chehˇ ve, yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ k'ai tuˬ yawˇ maˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ daꞈ ve nawˬ hk'e le maˇ cawˬ, nawˬ hk'e haꞈ puiˉ ve chaw maˇ cawˬ. Teˇ nyi le le teˇ yanˇ le, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ leh mvuhˇ naw yaꞈ k'aw htaꞈ sheh la puiˉ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ leuˉ teˇ chiˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ tehꞈ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ daꞈ ve nawˬ hk'e le maˇ cawˬ, nawˬ hk'e haꞈ puiˉ ve chaw maˇ cawˬ. Teˇ nyi le le teˇ yanˇ le, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ leh mvuhˇ naw yaꞈ k'aw htaꞈ sheh la puiˉ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ leuˉ teˇ chiˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ tehꞈ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ tehꞈ yoˬ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Awˬ pa teˇ g'aˇ lehˬ le, yaˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ pui shiˍ htaꞈ maˇ piˇ k'oˆ ve hk'e yoˬ le. K'oˆ taˍ ve hk'e yoˬ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh, shaˍ ma Christina le, awˬ pa htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ pa te laˇ ve awˬ bon htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ leh, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ na dawˇ bon laˇ le, shaˉ hkiˆ hkanˍ k'ai la tuˬ yoˬ le. Teˇ caˇ tiˉ nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ le, taˍ uiˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hk'aw hk'e le shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ le k'oˆ k'o, awˬ lawn peuˬ ngaˬ pa htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh chaw huˉ a leh k'oˆ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma te leh le k'oˆ k'o, chi neˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e shu hk'e le paw sha jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ ehˍ teˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ le ngaˬ pa chaw ngaˬ hk'a dehꞈ ga laˇ ve maˇ cawˬ htawˇ kaꞈ le, ca leh chiˆ yuˬ leh ga laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ a, ngaˬ chi awˬ hk'e le, kaˍ byaꞈ ehˉ teˇ pfuhꞈ te leh awˬ hk'e ngaˬ pa htaꞈ taˍ uiˍ piˇ gaˇ ve le. Chi awˬ hk'e ngaˬ ve hkanˍ saˉ chehˇ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ naˉ ne le. ဖခင်မေတ္တာ မိုးတိမ်တိုက်ကြီးပမာ အေးချမ်းရာ၊ ဖခင်မေတ္တာ ကျောက်ဆောင်ကြီးပမာ ခိုင်ခံ့ရာ၊ ဖခင်မေတ္တာ သစ်ရိပ်ပမာ အေးချမ်းရာ၊ ဖခင်သည်သာ အားကိုးရာ။ Awˬ pa k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, yehˬ k'a teˇ yehˬ awˬ hk'aw a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le, chi hk'a shuˍ yoˬ le. Awˬ pa k'oˆ ve chi awˬ hk'e, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ ve awˬ geu lu leh shuˍ ve le. A ma te leh awˬ geu lu leh shuˍ ve le k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ geu lu k'oˆ ve, suhˆ cehˬ ve awˬ geu chi awˬ hk'e yawˇ miˬ shaˍ miˬ chu hk'a dehꞈ piˇ htaˇ leh awˬ hk'e awˬ na ve suhˆ hpaꞈ suhˆ k'aˉ teˇ g'uiˬ daꞈ la ve iˉ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ pa htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ te leh naˆ hk'a leh ngaˬ hui a htaꞈ support teˇ piˇ laˇ htaˇ leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve teˇ kaˬ gaˬ la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh chaw kaˬ lo gaˬ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le awˬ pa bon htaꞈ leuˉ leh shiˍ puiˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ k'o awˬ hk'e awˬ pa bon htaꞈ k'oˆ k'o k'oˆ maˇ peuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ htaꞈ le nyi ma pawˇ caˉ daꞈ leh kaꞈ maˇ k'oˆ le, teˇ ceuˬ le le hpawˇ caˉ daꞈ leh kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ g'aˇ piˍ laˇ chehˇ ve pa taw le ngaˬ pa htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le haꞈ kaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ yaꞈ nyi hk'e le daꞈ jaˇ ve awˬ pa awˬ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi htawˇ ngaˬ htawˇ ngaˬ pa awˬ lawn a ciˉ shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ pa lehˬ ceuˬ jaˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ nyi ma htawˇ zuhˬ jaˇ, nyi ma htawˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ awˬ hk'e bon kanˉ te ve htaꞈ pa taw leh aˉ hk'aw lo hk'a leh maˇ chehˇ naˉ, yaꞈ k'aw g'a toˆ e jaˇ. Yaꞈ k'aw g'a toˆ e jaˇ ve htaꞈ pa taw leh aˉ hk'aw lo yaˇ htaꞈ awˬ yanˇ hk'e ceh maˇ piˇ g'a. Hk'e kaꞈ yawˇ aˉ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ k'o, aˉ hk'aw lo chehˇ htaˇ k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ loˍ ve teˇ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ laˇ ve le ngaˬ pa awˬ hk'e. Te leh ngaˬ liꞈ henˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh teˇ pawˆ pawˆ heuˬ ve, nyi ma heuˬ ve cawˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ pa k'oˆ piˇ k'o ngaˬ pa ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve. Yaˇ miˇ-oˬ, ceˇ nawˬ htaꞈ ngaˬ dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Hk'e te pa taw leh hk'a lehˬ coˇ caˆ k'oˆ laˇ ve, yawˇ hui htaˇ k'o chi hk'e le henˇ tuˬ chi hk'e le hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve haꞈ jaˇ k'o naˉ, a pa hk'e htaꞈ pa taw leh nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve dawˇ law jaˇ ve htaꞈ pa taw hk'a lehˬ coˇ caˆ k'oˆ laˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ nyi ma maˇ sha hpehꞈ chehˇ htawˇ a pa hk'e te awˬ g'aˇ piˇ laˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ na leh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. Te leh ngaˬ pa awˬ hk'e ngaˬ leh ngaˬ nyi paˍ hk'oˆ na lawˬ lawˬ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ dawˆ la jaw. Ngaˬ pa nyi ma kaꞈ zuhˉ jaˇ. Hk'e htaꞈ pa taw yawˇ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ dawˆ la jaw ve htaꞈ pa taw leh teˇ pawˆ pawˆ so hk'e le ngaˬ maˍ haˍ jaˇ laˇ k'o deˇ laˇ ve cawˬ ve le. Hk'e k'o teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ dawˆ la laˇ jaw jaw te leh teˇ pawehˇ kaꞈ hk'e ce yawˇ ngaˬ pa awˬ hk'e ce kaꞈ maˇ deˇ puiˉ. Ngaˬ e deˇ laˇ ve k'o toˇ chaw paˇ deˇ laˇ k'o chaw paˇ kaꞈ k'o chaw paˇ to e ve le. Hk'e kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ pa deˇ laˇ k'o ngaˬ beuꞈ jaˇ k'o teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ deˇ laˇ jaw jaw kaꞈ ca deˇ laˇ ve k'oˆ k'o, ngaˬ pa k'o ngaˬ beuꞈ jaˇ. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ dawˇ yaꞈ taˍ k'o yaꞈ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Teˇ hkui ngaˬ pa htawˇ aˉ hk'aw lo maˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw toˆ e taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a pa-oˬ, haꞈ jaˇ mehˍ. Te, yaꞈ nyi hk'e le daꞈ jaˇ ve awˬ pa awˬ nyi awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ awˬ pa cawˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ pa htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ uiˍ tuˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Te leh htaꞈ bon jaˇ. bon jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon le yuˬ tehꞈ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve hk'e le k'awꞈ caˇ leh, Deˍbawˇlaˍ le awˬ pa awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ k'ai laˇ tuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ July le leh awˬ chawˇ le k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa ve aˉ g'uiˬ haˉ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ laˇ ve yoˬ. chiˇ mvuh k'ai laˇ ve awˬ nyi ma nyi htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh awˬ pa teˇ hpaˍ le, awˬ pa teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon coˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ pehꞈ laˇ ve G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ te ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, awˬ pa ve awˬ lawn htaꞈ le shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˇ leh ngaˬ awˬ nyi paˍ Caˬ Hpui Shiˉ htaꞈ kuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ pa awˬ nyi hk'aw lo awˬ pa awˬ lawn htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ tcuh laˇ ve, awˬ vuiˬ cawˬ ve leuˆ yuˬ laˇ ve yaˇ nehˬ shaꞈ shaꞈ ma htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hk'e leh ngaˬ hui hk'aˬ maˇ maˇ haꞈ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ e g'uˇ piˍ hk'aw taˍ hu a htaˇ kaꞈ ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, awˬ e htaꞈ te caˉ te leh ngaˬ awˬ pa awˬ e chi, awˬ pa chi awˬ e htaꞈ maˇ maˇ caˍ piˇ ve, oˇ hk'e kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve oˇ hk'e te laˇ k'o, awˬ pa teˇ hpaˍ ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve pa taw, sheˇ hkaˇ lo suhˍ maˍ piˇ ve hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ e chi, ngaˬ hui chi paw la oˬ k'o, paw la oˬ k'awˇ ha pa hu peuˬ leh paw la yoˬ k'o, paw la ve, paw la oˬ k'o teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa, awˬ pa chi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ maˇ maˇ haꞈ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui paw ve paw oˬ k'oˆ peuˬ, paw la leh miˬ chaˇ awˬ teh a yoˬ k'oˆ yoˬ. Awˬ pa chi ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ mawˬ g'a pa taw, ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ a k'oˆ g'uˇ suhˍ nyaˇ htaˇ le awˬ e a k'awꞈ nyi ve. Hk'e k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ pa chi ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve naˉ, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ uiˍ la leh nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ hk'e gaˬ laˇ oˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ a ma ma te ve, a ma te ve htaꞈ ngaˬ hui nyi yuˬ puiˉ laˇ oˬ. Hk'e k'oˆ k'o, ngaˬ pa yuˬ lo k'o, mvuhˇ shawˉ k'o, mvuhˇ shawˉ k'o, yawˇ maˇ naˬ gawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ tu la k'o, yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ te ve, aˉ htaw tuˇ te tcuhˉ ve laˇ, tcuhˉ k'oˆ tuˇ te tcuhˉ ve laˇ, maˇ heˆ leh yawˇ ngaˬ pa awˬ yeˬ aꞈ te puiˉ ve pa taw, yawˇ yeˬ te paˍ saˍ laꞈ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, yeˬ tehˆ ve laˇ, shu yeˬ te tuˬ cawˬ k'o ca kuˬ la teˇ yanˇ mvuhˇ shawˉ tu k'ai k'o yeˬ ca tehˆ tehˆ ve laˇ, oˇ hk'e k'awꞈ te maˇ heˆ k'o, k'awꞈ la k'o ngaˬ pa aˉ htaw kaꞈ ciˉ dawˆ puiˉ ve pa taw, aˉ htaw kaꞈ ca k'awꞈ dawˆ a ve oˇ hk'e kaꞈ te puiˉ yawˇ maˇ chehˇ haˍ htaˇ k'o, ngaˬ hui awˬ pa k'o ngaˬ hui haꞈ jaˇ leh, chi hk'e ce coˇ caˇ chehˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa k'awꞈ te ve a k'awꞈ nyi, k'awꞈ nyi leh henˇ yuˬ ve k'oˆ ma, ngaˬ hui hk'e k'o le, ngaˬ hui chi beuꞈ ngaˬ k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ pa te ve a ngaˬ hui mawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ awˬ pa hk'e le k'awꞈ g'aꞈ te gaˇ ve, awˬ pa k'o yawˇ hk'e le k'awꞈ g'aꞈ te ve htaꞈ maˇ k'awꞈ te tcuh gaˇ ve naˉ, hkeuꞈ ve mvuhˇ cha chi k'o kanˉ g'a te ve, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha kaꞈ maˇ feuꞈ, yawˇ hui kanˉ te ve, ngaˬ hui kaꞈ awˬ pa te ve a ngaˬ hui henˇ yuˬ a ve oˇ hk'e k'awꞈ te gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ pa, ngaˬ hui haꞈ jaˇ pa taw oˇ hk'e maˇ te tcuh gaˇ ve, cuˇ yiˍ ca tcuh gaˇ ve, liꞈ henˇ tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui liꞈ maˇ k'awꞈ henˇ gaˇ maˇ henˇ gaˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa chi ngaˬ haꞈ jaˇ pa taw teˇ nyi teˇ nyi liꞈ k'awꞈ shiˍ k'ai laˇ ve, suhˍ hpehˇ k'awꞈ mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ la ve oˇ hk'e te, oˇ hk'e te laˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hkui ngaˬ pa k'o ngaˬ liꞈ henˇ chehˇ ve 12 taˇ kaꞈ gaˬ, hkaoˍmonˇ fehˉ peꞈ laˇ chehˇ ve naˉ, ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve pa taw, choˬ kaˬ lo hk'e ngaˬ pa lo haꞈ jaˇ tehꞈ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ k'oˆ piˇ jaw. Choˬ kaˬ lo meuˇ a paˍ teˇ kaꞈ awˬ pa haꞈ jaˇ k'oˆ leh k'oˆ piˇ jaw naˍ, chaw paˇ ve kaꞈ k'oˆ piˇ jaw laˇ. Maˇ k'oˆ piˇ jaw k'o, teˇ geh k'oˆ piˇ-a, ngaˬ pa-oˬ, haꞈ jaˇ haꞈ jaˇ k'oˆ leh teˇ geh k'oˆ piˇ-a. Ngaˬ pa-oˬ, haꞈ jaˇ, haꞈ jaˇ, haꞈ jaˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ. Bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ chi teˇ hkui hpu tanˇ shaw tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu tanˇ shaw chehˇ htaˇ teˇ g'aˇ k'a ve htaꞈ dawˬ tiˉ seˍ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˬ tawˍ chi sehˉ yoˬ kaˇ ve le. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa lonˉ awˬ pa ehˉ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ kaꞈ, teˇ g'aˇ le le chehˇ sha piˇ, cawˬ sha piˇ, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ piˇ mehˍ. Awˬ pa teˇ g'aˇ, awˬ pa ve, awˬ pa taˍ uiˍ ve chi le ngaˬ hui bon yaˇ tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ mehˍ le. Lawˇ kiˍ yaˇ hk'a peu-eˬ ve kaꞈ, hehˉ paˍ teˇ caꞈ k'o, hk'e leh yawˇ hui awˬ pa chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ maˇ le. Awˬ pa chi miˬguiˬ hk'oˆ naˍ baꞈ nyiˇ shawˍ ve law k'oˆ maˇ le. Naˍ baꞈ teˇ awˬ hk'e leh ngaˬ maˇ bon yaˇ k'o G'uiˬsha law le. Hk'e te pa taw leh, 父亲, 老父亲, 小父亲, 每个人都快快乐乐, 父亲节快乐哦. Happy birthday, 父亲节快乐 kaꞈ. Ngaˬ k'a gaˇ ve liꞈ hkawˇ hk'e leh awˬ pa taˍ uiˍ ve liꞈ hkawˇ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi hk'e ceh tawˇ yaw leh taˍ uiˍ laˇ ve meh awˬ pa teˇ g'aˇ le, teˇ hkui k'awꞈ k'a ve awˬ hk'e leh bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Peˇ liꞈ ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo, laˇ mehˍ laˇ shaˍ miˬ duˬ lawˇ duˬ cawˬ maˇ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw, shu aꞈ kehˉ nawˬ peuˬ daꞈ chehˇ laˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ. Daꞈ ve shaˍ hkiˬ shu peuˬ awˬ g'euˆ hk'e hpehꞈ piˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ shu henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ piˇ. Bon lawˬ chi aꞈ G'uiˬsha htaꞈ nawˬ htawˇ piˇ laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, co ha yaꞈ k'aw to chehˇ ve htaꞈ nawˬ taˇ leuˆ piˇ, nawˬ co caˇ k'ai sheˍ. G'uˇ suhˍ lo chi nyi taˍ leh, laꞈ sheh chi awˬ g'aˇ yuˬ tawˇ, hk'a pehˍ ve nyi ma taˍ leh, ngaˬ hui chehˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ piˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. Teˇ nyi le nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo, daꞈ ve shaˍ hkiˬ shu peuˬ awˬ g'euˆ hk'e hpehꞈ piˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw shu henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ. Bon lawˬ chi aꞈ G'uiˬsha htaꞈ nawˬ htawˇ piˇ laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, co ha yaꞈ k'aw to chehˇ ve htaꞈ nawˬ taˇ leuˆ piˇ, nawˬ co caˇ k'ai sheˍ. G'uˇ suhˍ lo chi nyi taˍ leh, laꞈ sheh chi awˬ g'aˇ yuˬ tawˇ, hk'a pehˍ ve nyi ma taˍ leh, g'a nuˇ chehˇ ve chaw nawˬ g'a piˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, co ha yaꞈ k'aw to chehˇ ve htaꞈ nawˬ taˇ leuˆ piˇ, nawˬ co caˇ k'ai sheˍ. G'uˇ suhˍ lo chi nyi taˍ leh, hk'a pehˍ ve nyi ma yuˬ tawˇ, g'a zuhꞈ maˇ ve ma taˍ leh, g'a nuˇ chehˇ ve chaw nawˬ g'a piˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. G'a nuˇ chehˇ ve chaw nawˬ g'a piˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ na sha jaˇ ve k'a muiˬ hk'aw k'a k'ai taˉ la ve le ngaˬ hui awˬ viˉ htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le tanˇ tuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw teˇ geh chiˇ aꞈ piˇ a shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ. Nawˬ lehˬ ngaˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ piˇ laˇ leh, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve awˬ bon shinˉ nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve, bon te bon naꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htawˇ yuˬ leh tanˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha tanˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ mvuhˇ miˬ uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ teˇ kaˬ lo k'awꞈ caˉ leh yuˬ leh yehˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ pui leh teˇ geh chi a chi tanˇ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui Awˬ pa awˬ lawn le shaˉ hkiˆ hkanˍ ve htaꞈ saˍ laꞈ Yoˇsehꞈ le sheh k'ai laˇ leh, KLBBS Liꞈ hpu henˇ yaˇ awˬ moˍ k'a mvuh hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Hello. Awˬ lawn peuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ hk'e le, yaꞈ nyi awˬ pa awˬ nyi naˉ ne le awˬ pa awˬ nyi awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ a hkanˍ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu laˇ ve ngaˬ hui yaˇ nehˬ shaꞈ ma leh awˬ vuiˬ cawˬ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ dawˇ nyi ve yoˬ le, aˬ htoꞈ ma g'a hkanˍ tuˬ le awˬ pa awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ awˬ hk'e chi htaˇ kaꞈ awˬ pa e leh teˇ geh tcuh maˇ g'a chehˇ naˉ ne le. Chi htaꞈ pa taw leh aˬ ma g'a hkanˍ tuˬ le kaꞈ dawˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ pa awˬ lawn kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ chehˇ ve lehˬ, meuˇ hkaꞈ venˇ pa shiˍ hk'aˆ lo chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hk'e a shaꞈ 13 hk'awꞈ htaˇ taˍ leh awˬ pa e htaꞈ g'a hpaˆ daꞈ ve le. Aˬ ma pa taw le k'oˆ k'o, awˬ pa e kaꞈ chi hk'e le hteˇ g'a k'oˆ k'o, a shu yawˇ ve a loꞈ aꞈ g'aꞈ ve naˉ ne le. Chi htaꞈ pa taw leh g'a hpaˆ daꞈ ve hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ chi awˬ hk'e ngaˬ pa paˉ awˬ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ pa paˉ awˬ chehˇ leh, liꞈ henˇ ve yoˬ. Chi htaˇ k'awꞈ liꞈ henˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui chi cawˇ yeˬ g'a ve kaꞈ hk'awꞈ nawˉ a tcuhˉ leh k'oˆ ma le. Hk'e pa taw leh, a shaꞈ 10 hk'awꞈ htaˇ liꞈ teˇ taˇ g'a taˍ henˇ ve le. Chi hk'e k'oˆ la gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ chi awˬ hk'e hteˇ g'a k'oˆ k'o, awˬ pa awˬ e geh kaꞈ tcuh maˇ chehˇ le. Awˬ pa geh teˇ hkui awˬ pa geh chehˇ a, teˇ hkui geh awˬ e geh awˬ chehˇ a. Chi hk'e te ve pa taw leh, awˬ pa awˬ e haꞈ ve htaꞈ kaꞈ tcuh maˇ g'a hkanˍ caˇ jaw oˇ ma le. Awˬ lawn k'o, awˬ pa kaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ leh, bon hkawˇ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ yaw piˇ jaw ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ pa kaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw piˇ gaˇ ve yoˬ. Chi ve geh teˇ geh mui taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ pa awˬ e cawˬ ve cawˬ tuˬ yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ e cawˬ leh awˬ pa maˇ cawˬ ve, teˇ hpaˍ k'o awˬ pa cawˬ leh awˬ e maˇ cawˬ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ awˬ pa cawˬ ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ bon hkawˇ hk'a dehꞈ yaw piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ chi awˬ hk'e 23 hk'awꞈ htaˇ, meuˇ ciˇ tuˬ nehˬ, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpaw taˍ ve Liꞈ hpu cawˇ yeˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu henˇ la ve yoˬ le. Liꞈ hpu henˇ la leh, chi hk'awꞈ k'o, shehˆ hk'awꞈ gaˬ naˉ ne le, shehˆ hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ. Chi mvuh mvuh hiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a hpaˆ daꞈ ve, awˬ pa k'o, teˇ pawehˇ hk'e ceh le g'a mawˬ jaw sheˍ le. Teˇ pawehˇ hk'e ceh, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ e htaꞈ k'o, nyiˇ pawehˇ hk'e ceh teˇ g'a mawˬ jaw sheˍ naˉ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ pa kaꞈ haꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh kaꞈ, hpfuhˇ kaꞈ shehˆ kaꞈ maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui meuˇ laˇ awˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui chehˇ kuiˬ teˇ caˉ awˬ hk'e phone line maˇ g'a leh le, venˇ hk'awꞈ la leh ca shehˆ la mehˆ awˬ phone line maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, awˬ chi hk'e le awˬ pa awˬ nyi gaˬ kaꞈ, awˬ pa kaꞈ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, haꞈ jaˇ k'oˆ leh bon hkawˇ kaꞈ maˇ g'a yaw piˇ jaw. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ lawn le, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ lawn, ngaˬ pa htaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ pon kanˉ co ca te ve Awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh, awˬ nyi ma ehˉ lawˇ leh Awˬ pa teˇ g'aˇ te laˇ ve awˬ bon htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ k'a leh Awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve nyi chi nyi nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Leuˉ ve yoˬ law k'o, shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve shaꞈ paˍ shaꞈ ma teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn peuˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'e ehˉ lawˇ meh ve yoˬ. Meuˇ ceˇ tuˬ nehˬ meuˇ paˍ awˬ naˍ uˉ suhˉ naˍ sai hk'a lo chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ pa haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ e leh ngaˬ chaw hk'awˇ taˍ nawˇ la htaˇ, ngaˬ taˍ paw a htaˇ kaꞈ taˍ leh ngaˬ pa ngaˬ e chi cawˬ laˇ ve naˉ. Ngaˬ pa ngaˬ e chi cawˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, a shaꞈ nyiˇ hk'awꞈ shehˆ, liꞈ hiˉ ve shehˆ taˇ awˇ taˇ hk'e gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hk'awˇ kaꞈ shiˍ la-oˬ naˉ le, chaw hk'awˇ kaꞈ shiˍ la-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, shu geh lo ca guiˇ tuˬ yoˬ naˉ ne. Shu geh lo ca guiˇ tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi nawꞈ pa maˇ heˆ vaˬ tiˉ k'oˆ laˇ ve naˉ. Ngaˬ awˬ chaw hk'awˇ nawˇ la htaˇ ngaˬ pa chi aꞈ ceh meuˬ jaw ve naˉ. Chaw hk'awˇ nawˇ la htaˇ kaꞈ ngaˬ e chi aꞈ ceh meuˬ jaw ve. Chi htaꞈ pa taw shu geh ca guiˇ kaꞈ chi nawꞈ pa maˇ heˆ, chi nawꞈ viˉ paˍ vaˬ tiˉ k'oˆ leh hk'e te k'oˆ laˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ k'awꞈ maˇ shiˍ, ngaˬ e kaꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ laˇ naˉ. Teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ jaw ve htaꞈ pa taw leh, hk'e te ngaˬ shi aˉ hk'aw k'oꞈ e ve yoˬ. Aˉ hk'aw k'oꞈ e leh ngaˬ e a na piˇ ve naˉ. Ngaˬ e a, chi ve meh ngaˬ pa tehˬ tehˬ ve la tehꞈ na piˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ e chi tawˇ te peuˬ kaꞈ maˇ yaw hk'awꞈ laˇ naˉ le. Hk'aˬ htaˇ na piˇ kaꞈ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ maˍ laˇ jaw naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, shu geh guiˇ toˇ guiˇ toˇ, nawꞈ pa maˇ heˆ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ beuꞈ jaˇ le. Chi nawꞈ pa maˇ heˆ, chi nawꞈ viˉ paˍ vaˬ tiˉ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ beuꞈ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, leuˉ leh shiˍ la laˇ ve teˇ htaˇ, awˬ chi ngaˬ pa maˇ heˆ law dawˇ leh, nyi bawˬ la ve naˉ le. Ngaˬ leuˉ leh shiˍ la ve teˇ htaˇ ngaˬ pa maˇ heˆ ve htaꞈ shiˍ laˇ leh ngaˬ chi nyi bawˬ jaˇ naˉ. Nyi bawˬ jaˇ htaꞈ pa taw leh, awˬ chi awˬ teˇ hpui laweh teˇ mui caˇ ve naˉ le. Ngaˬ pa hui leh teˇ hpui laweh teˇ mui caˇ ve hk'e te leh, yawˇ awˬ tsuhˇ g'uiˬ hk'e te nyiˉ dawˬ a laˇ k'o kaꞈ, luˉ k'oꞈ oˇ ve aꞈ k'o ngaˬ chaꞈ jaˇ naˉ. Ngaˬ chaꞈ jaˇ nyiˉ kaꞈ maˇ nyiˉ dawˬ piˇ le. Ngaˬ pa maˇ heˆ, shu ngaˬ pa maˇ heˆ teˇ k'oˆ laˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ paw la kuiˉ la htaˇ kaꞈ mawˬ doˇ, ngaˬ pa chi aꞈ ceh mawˬ ve naˉ. Hk'e kaꞈ, ngaˇ taˇ hk'aw hk'aw lo liꞈ henˇ peuˬ aˉ leh, meuˇ hk'aw lo k'awꞈ ca henˇ la ve teˇ htaˇ, awˬ pa haꞈ pehnˇ ve aꞈ k'awꞈ shiˍ la ve naˉ. Liꞈ henˇ la ve k'o teˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ jaˇ naˉ le. Yaꞈ k'aw k'o teˇ shehˍ maˇ daꞈ hk'aw hk'oˆ lo chehˇ ve chaw k'o shiˍ a naˉ. Yaꞈ k'aw teˇ shehˍ maˇ daꞈ hk'e kaꞈ ngaˬ pa chi, ngaˬ hui aꞈ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi shehˆ g'aˇ liꞈ henˇ ve naˉ. Nyiˇ g'aˇ hk'e te g'awˬ laˬ ve, hkawꞈ taˇ, ngaˇ taˇ hkawꞈ taˇ k'o, shu geh yeˬ ngaˬ leh meuˇ hk'awꞈ chehˇ ve naˉ. Oˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ pa chi awˬ tuˬ jaˇ le mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ, suhˆ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ g'a, caꞈ hk'a kaꞈ g'uˇ suhˉ g'a te k'o, hk'e te haꞈ pehnˇ ve naˉ. Ngaˬ pa haꞈ pehnˇ ve teˇ hk'aˇ te ngaˬ g'a mawˬ la ve naˉ. Oˇ ve teˇ htaˇ, suhˍ taˇ leh hiˉ taˇ hk'e gaˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ a shaˍ k'awꞈ chehˇ ve naˉ. A shaˍ k'awꞈ chehˇ ve teˇ htaˇ, hpu baꞈ kaꞈ peuˬ jaˇ le. Maˇ caˇ k'o kaꞈ chehˇ maˇ g'a naˉ le. Shu caˇ ve mawˬ k'o haˆ caˇ g'aˇ ve naˉ. Hk'e te leh, hpu lawˬ ve teˇ pawˆ le le le, ngaˬ pa awˬ hk'e teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ diˇ laˇ jaw naˉ. Ngaˬ cheu uiˍ tu la awˬ kaꞈ, ngaˬ pa dawˆ laˇ chi ngaˬ pa teˇ hkui dawˆ laˇ jaw ve k'o, teˇ pawehˇ teˇ g'a hk'aˬ jaw naˉ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ e geh hpu lawˬ ve teˇ htaˇ, shiˍ ve hk'e yoˬ le. Awˬ e teˇ g'uiˬ k'o chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ peuˬ k'o, pehꞈ toˉ pehꞈ laˇ ve naˉ. Hk'e kaꞈ awˬ pa teˇ g'uiˬ k'o chi hk'e oˇ hk'e kaꞈ maˇ k'oˆ chehˇ naˉ le. Hk'e te pehꞈ laˇ ve, hk'e te leh ngaˬ pa chi hk'e te, ngaˬ pa haꞈ pehnˇ ve aꞈ kaꞈ, hk'e te g'a mawˬ ve naˉ. Hk'e te g'a mawˬ ve teˇ htaˇ, k'awˇ taˇ teˇ chi taˇ gaˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ meuˇ hk'aw liꞈ henˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ htaˇ, Covid awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ pa awˬ k'oˆ piˇ ve naˉ le, ngaˬ e-oˬ, ngaˬ liꞈ maˇ henˇ gaˇ-oˬ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve naˉ, hk'e te, a maˇ te leh le, Covid gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, chi beuꞈ awˬ hk'e liꞈ henˇ kaꞈ teˇ yanˇ maˇ g'uiˬ ceˇ k'oˆ piˇ ve naˉ, awˬ g'aꞈ teꞈ chiˉ yehˇ ca maˇ g'a ceˇ. Hk'e te leh maˇ henˇ-oˬ k'oˆ piˇ ve naˉ. Hk'e te leh oˇ hk'e htaˇ kaꞈ, naˆ sawˉ saˍ miˇ bawehˇ k'o gaˬ-oˬ naˉ le, ngaˬ tawˆ la a lo, hpu baꞈ chi ma ma ca g'a kaꞈ naˉ le, mawˬ ceh g'a mawˬ aˉ ve, htawˇ ceh g'a htawˇ aˉ ve, yehˇ k'o maˇ yehˇ k'oˆ leh, yawˇ hui hk'e k'oˆ daꞈ ve naˉ le. Ngaˬ awˬ hk'e hpu baꞈ peuˬ jaˇ leh naˉ le, hpu baꞈ peuˬ jaˇ yehˇ kaꞈ yehˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ pa awˬ hk'e taˇ hiˉ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ naˉ le, hk'a dehꞈ hiˆ naˉ, maˇ cawˬ kaꞈ gaˇ g'a hk'e le gaˇ leh, hk'e te gaˇ laˇ k'oˆ laˇ naˉ le ngaˬ pa chi. Hk'e te leh ngaˬ chi ngaˬ pa leuˉ leh k'awꞈ haꞈ jaˇ naˉ le, oˇ htaˇ k'o haꞈ kaꞈ maˇ haꞈ ngaˬ pa tehꞈ, maˇ shiˍ aˉ htaꞈ pa taw maˇ haꞈ naˉ, leuˉ leh k'awꞈ shiˍ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ pa haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ g'a hkanˍ caˇ ve naˉ, ngaˬ pa awˬ tehˬ tehˬ maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ chi nehˬ htaˇ taˍ leh kaꞈ, teˇ hkui k'o 20 hk'awꞈ kaꞈ gaˬ-oˬ naˉ, ngaˬ pa haꞈ pehnˇ ve k'o teˇ hkui hk'a geh kaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ sheˍ naˉ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ pa k'oˆ kaꞈ haꞈ jaˇ kaꞈ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ jaw naˉ. Yaꞈ shu htaˇ shu k'oˆ k'ai ve k'o, haꞈ jaˇ teˇ nyi pawˆ tuˉ k'oˆ piˇ jaw k'o naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve bon g'aˇ awˬ hk'aw ngaˬ pa k'oˆ ve haꞈ jaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ jaw. Ngaˬ a shaꞈ awˬ chehˇ leh phone shehˆ ve teˇ pawˆ leh leh kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ e ve a shehˆ ve teˇ htaˇ ngaˬ pa g'awˇ la ve kaꞈ cawˬ naˉ. Oˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ pa g'awˇ la k'o, ngaˬ e hk'aˬ k'ai-o le. Nawˬ e maˇ chehˇ hk'e la k'o hk'e ceh yoˬ k'oˆ piˇ ve naˉ. Awˬ pa k'oˆ ve, se jaˇ naˉ le tawˇ kaꞈ maˇ yaw ve chaw naˉ. Ngaˬ pa k'o teˇ pawˆ teˇ yanˇ yawˇ phone te leh phone shehˆ la ve yoˬ. Tawˇ yaw gaˇ ve heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ e a na peuˬ k'o, ngaˬ pa k'oˆ ve tawˇ kaꞈ maˇ yaw naˉ. Ngaˬ e chehˇ a ve laˇ, maˇ chehˇ nawˬ e guiˇ k'ai k'o laˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ pa k'oˆ ve tawˇ kaꞈ maˇ yaw naˉ. Aˉ hk'aw k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ maˇ awˬ ve awˬ hk'e, ngaˬ pa caꞈ ca ve maˇ cawˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ pa haꞈ pehnˇ ve k'o ngaˬ hk'a biˇ g'a mawˬ ve, chi htaꞈ awˬ pa haꞈ pehnˇ ve k'o naˉ, hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te loˍ ve hk'e le naˉ, teˇ hkui hk'a geh loˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a geh ngaˬ pa awˬ hk'e hk'a dehꞈ ga la chehˇ ve naˉ. Yawˇ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ hk'e, nyi ma hk'aw kaꞈ heuˆ jaˇ naˉ le. Hpu baꞈ k'o chi ma ma ca g'a ve, haˍ taw nehˉ teˇ hkawehꞈ kaꞈ maˇ veuꞈ, yaˇ awˬ bon tiˉ peuˬ ve k'oˆ laˇ naˉ. Oˇ ve teˇ htaˇ nyi ma hk'aw heuˆ jaˇ naˉ le. Nyi ma hk'aw heuˆ jaˇ. Ngaˬ pa k'oˆ hk'aw kaꞈ maˇ na naˉ le, ngaˬ chi caꞈ maˇ na. Nawˬ teˇ hkui hk'e htaˇ chaw taˇ guiˇ k'oˆ laˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ chi maˇ na. Ngaˬ pa hk'oˆ a k'o tcuhˉ kaꞈ maˇ na piˇ. Ngaˬ pa shaˍ daꞈ ve kaꞈ laiˉ pawˆ cawˬ jaw ve naˉ. Ngaˬ pa k'oˆ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, diˇ laˇ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, chi ngaˬ pa maˇ heˆ k'oˆ leh nyi ma hk'aw tuˉ dawˇ jaw naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ pa haꞈ pehnˇ ve a k'oˆ ve chi beuꞈ hk'a geh g'a hkanˍ caˇ chehˇ meh. Awˬ pa kaꞈ haꞈ tuˉ haꞈ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ k'oˆ piˇ maˇ haˆ naˉ. Yaꞈ shawˉ htaˇ kaꞈ chaw Liꞈ hpu hiˉ leh k'oꞈ e ve teˇ htaˇ, awˬ pa phone shehˆ leh haꞈ jaˇ k'oˆ piˇ a jaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ phone shehˆ a phone shehˆ a yoˬ tehꞈ k'o, phone shehˆ haˉ leh k'oˆ piˇ maˇ haˆ naˉ le. Haꞈ jaˇ k'oˆ leh k'oˆ piˇ maˇ haˆ, awˬ e yaꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ maˇ haˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui phone yaw ve chaw haˆ k'o, haꞈ jaˇ maˇ k'oˆ piˇ a ceh ca kaꞈ phone kaꞈ maˇ chaꞈ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa yaꞈ k'o ngaˬ hui haꞈ jaˇ teˇ peu-eˬ k'oˆ tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ naˉ le. Haꞈ jaˇ k'oˆ leh teˇ peu-eˬ k'oˆ tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ k'o, phone shehˆ ve teˇ pawˆ leh le, awˬ bon awˬ hk'aw tuˉ yaw ve naˉ le. Ngaˬ e awˬ bon jaˇ meh. Oˇ hk'e le te awˬ naˉ hk'e te, ngaˬ hui awˬ chawˇ a k'awꞈ na nyi ve le. Nawˬ e awˬ bon awˬ hk'aw yaw piˇ-oˆ laˇ k'o, nawˬ meh hkehˇ a sheˍ, ngaˬ hk'aˇ nawˬ hkehˇ a sheˍ k'awꞈ dawˇ la ve naˉ le. Ngaˬ k'o meh awˬ e yaꞈ kaꞈ awˬ bon awˬ hk'aw kaꞈ aˉ yaw piˇ jaw nawˬ meh yaw haˆ law le k'awꞈ la. Chi teˇ hk'aˇ ngaˬ awˬ g'aˇ tcuhˉ k'awꞈ tu la ve naˉ le. Ngaˬ meh awˬ e yaꞈ kaꞈ awˬ bon awˬ hk'aw kaꞈ yaw haˆ sheˍ law oˇ hk'e le k'awꞈ dawˇ mawˬ la ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ pa kaꞈ haꞈ jaˇ naˉ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ pa awˬ hk'e nehˬ a sheˍ naˉ, ngaˬ e awˬ hk'e a shaꞈ mawˇ la ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ e leh awˬ tehˬ ngaˬ e g'uˇ liˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ ceh k'ai puiˉ k'o kaꞈ, ngaˬ pa kaꞈ ngaˬ awˬ hk'e dawˇ mawˬ ve naˉ, leuˉ leh haꞈ ve naˉ le, haꞈ ve a hpeuꞈ maˍ piˇ gaˇ ve awˬ hk'e, yaꞈ nyi hk'e ngaˬ e G'uiˬsha kuiˬ k'awꞈ k'ai k'o kaꞈ, yaꞈ puiˉ hk'e ceh kaꞈ ngaˬ pa awˬ hk'e haˆ te te, teˇ g'aˇ hk'e le heuˆ tcuh gaˇ ve naˉ le. Aˬ ma te k'oˆ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hpaˇ neˉ hk'e caw caw g'a hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te G'uiˬsha kuiˬ k'awꞈ k'ai k'o hk'aˬ maˇ g'a hkanˍ jaˇ heˆ dawˇ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ k'oˆ piˇ ve le, chi hk'e k'ai puiˉ k'o kaꞈ haˆ heuˆ k'ai naˉ le. Ngaˬ hui a htaˇ maˇ htaˇ laˇ ve tehˬ a sheˍ naˉ, ngaˬ pa nyi ma shaꞈ k'o yaꞈ hk'aˇ piˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ piˇ oˇ hk'e le k'oˆ piˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, peuˬ taˉ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le k'oˆ yaꞈ, hk'aˬ hk'e le te yaꞈ, hk'aˬ hk'e le dawˇ yaꞈ taˉ kaꞈ, ngaˬ pa chi nyi ma hk'aw teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ keu la naˉ, teˇ pawehˇ kaꞈ diˇ laˇ, diˇ laˇ ve tuˉ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ dawˆ laˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ, maˍ laˇ ve teˇ peuˬ hk'a biˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ pa kaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ piˇ maˇ haˆ, teˇ hkui daꞈ te leh, ngaˬ pa kaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ, ngaˬ yaꞈ kaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ k'oˆ leh, chi hk'e ceh te awˬ leh meuˇ shehˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Htaꞈ taˍ uiˍ ve liꞈ hkawˇ k'a gaˇ ve yoˬ. Awˬ pa ve bon k'oˆ ve kanˉ suh te leh hpehꞈ ve yoˬ. dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Chehˇ sha cawˬ sha caˇ tiꞈ dawˇ tiꞈ biˇ sheˍ chehˇ ve, ngaˬ pa-oˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon hpu kuiˬ peuˬ kuiˬ haˉ hpawˇ nawˬ hpehꞈ ve, ngaˬ e awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ yoˬ. Yaꞈ miˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve Awˬ pa lehˬ nawˬ yoˬ. Yaˇ paˍ pon daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ kuiˬ ngaˬ pa yoˬ. Ngaˬ pa nawˬ co zuhˬ ha zuhˬ piˇ-oˬ. Dawˇ sha gaˇ sha co co cawˬ piˇ-oˬ. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ bon lawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Awˬ pa hui-oˬ, nawˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ bon uiˍ piˇ-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ Awˬ pa ve awˬ bon yuˬ nyi tehꞈ nyi tuˬ ve maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw meuꞈ keu g'uiˇ hpu shaiˍ shiˍ hk'e, Awˬ pa ve a g'uiˬ ha a geh nyi hk'aˇ suh ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha peuˬ k'o Awˬ pa lehˬ naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve, ngaˬ pa-oˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon hpu kuiˬ peuˬ kuiˬ haˉ hpawˇ nawˬ hpehꞈ ve, ngaˬ e awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ yoˬ. Yaꞈ miˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve Awˬ pa lehˬ nawˬ yoˬ. Yaˇ paˍ pon daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ kuiˬ ngaˬ pa yoˬ. Ngaˬ pa nawˬ co zuhˬ ha zuhˬ piˇ-oˬ. Dawˇ sha gaˇ sha co co cawˬ piˇ-oˬ. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ bon lawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Awˬ pa hui-oˬ, nawˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ bon uiˍ piˇ-oˬ. Haˉ hpawˇ hk'e hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh awˬ leh meuˇ le, ngaˬ hui awˬ nyi ma na leh Awˬ pa awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, suh nawˬ hkaˇ awˬ moˍ le, liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ shaꞈ teꞈ chehˇ suh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ naˉ, ngaˬ dawˇ nyi ve yoˬ. A ma pa taw leh k'oˆ k'o, ngaˬ pa leh ngaˬ tcuh tcuhˇ caꞈ maˇ yiˇ neˇ leh, tawˇ kaꞈ loˍ htaˇ ceh yaw daꞈ ve, maˇ loˍ k'o maˇ yaw daꞈ. Hk'e htaꞈ pa taw ngaˬ pa awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ k'oˆ tuˬ maˇ shiˍ. A ma pa taw leh k'oˆ k'o, ngaˬ pa chi tawˇ yaw k'o hkuiˍ jaˇ oˇ hk'e le cawˬ ve k'o, hk'e te leh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaw aꞈ kawˆ ve naˉ nehˬ oˇ hk'e te leh tcuhꞈ maˇ yiˇ neˇ ve. Hk'e kaꞈ awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ le. Ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ hui lehˬ kanˉ hk'a leh coˇ caˇ leh ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ ve yoˬ. Ngaˬ pa k'oˆ laˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ pa hui awˬ co-e htaˇ k'o ceh liꞈ maˇ g'a hiˉ ceh. Hk'e htaꞈ pa taw ngaˬ yaˇ k'oˆ laˇ ve, nawˬ liꞈ hk'a leh coˇ caˇ heˆ, teˇ nyi k'o shu hk'e le cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ pa chi ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e meh ceh tiˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ bon jaˇ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ le awˬ pa teˇ hpaˍ ve haꞈ pehnˇ ve le awˬ bon teˇ hpaˍ a shu yawˇ leh awˬ pa kaꞈ cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, taˍ uiˍ liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le ngaˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te taˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ shi htaˇ teˇ k'o awˬ leh meuˇ k'oˆ aˉ taˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ leh meuˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ saˍ laꞈ ma hpehꞈ ve saˍ laꞈ ma Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve dawˇ nawˇ shinˉ nyi awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon k'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ le, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo g'a ga hkanˍ k'ai laˇ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ. Yaꞈ sheh htaˇ teˇ k'o ngaˬ hui awˬ pa chi teˇ hkui awˬ pa teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ le shaˉ hkiˆ hkanˍ k'ai ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e te taw le haꞈ ve awˬ pa teˇ hpaˍ pehnˇ ve awˬ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh a shaꞈ i ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ pa G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai ve teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ pa maˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ma taˇ luˬ. Nawˬ hui chi awˬ hk'e leh awˬ pa maˇ cawˬ cawehˬ te leh paw la ve maˇ heˆ awˬ le. Awˬ pa hk'a dehꞈ cawˬ a ve, hk'a dehꞈ paw la ve, nawˬ hui htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ leh le hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˇ la ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a jehˇ k'ai ve a ciˉ naꞈ jaˇ ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ hui nyi ma taˇ luˬ, nyi ma taˇ e, nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ le, awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ k'oˆ leh le, awˬ lawn peuˬ tawˇ yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa hk'aˬ hk'e taw taw haꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui k'oˆ k'ai-aw le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chi awˬ hk'e leh teˇ chehˆ ceh k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chi hk'a biˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ chehˆ ceh k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo dawˇ law taˍ ve cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Dawˇ law taˍ ve cawˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hiˉ taˇ k'awˇ taˇ hiˉ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ naˉ, ngaˬ pa chi ngaˬ k'oˆ laˇ ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le k'o k'o, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ chi awˬ hk'e leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ceh awˬ lawˉ peu le yaˇ miˇ uiˍ hpehꞈ ve, yaˇ miˇ uiˍ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e leh Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'o, awˬ uˉ ma k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mawˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ g'a tuˉ taˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ pa chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o k'o, nawˬ chi yaˇ miˇ uiˍ hpehꞈ ve chi htaꞈ pa taw leh nawˬ htaꞈ Liꞈ hpu henˇ tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve k'oˆ leh le, ngaˬ lo yawˇ chi awˬ hk'e leh dawˇ law taˍ ve, ngaˬ pa ve ngaˬ awˬ hk'oˆ lo dawˇ law kuiˬ naˉ, chi hk'e le dawˇ law ve, hk'e te leh ngaˬ hiˉ taˇ htaˇ naˍ le ngaˬ pa chi le oˇ hk'e k'oˆ laˇ peuˬ sheˍ leh, shu mvuhˇ g'awˇ yaˇ Liꞈ hpu henˇ ve teˇ hpaˍ te peuˬ leh le, hk'aˆ hk'aw lo k'o Liꞈ hpu henˇ ve nyiˇ nyi shehˆ nyi cawˬ law le, peuˬ htaˇ leh iˉ kaˆ tuˬ laˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ laˇ ve k'o, yawˇ dawˇ law ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, aˬ mvuhˇ teˇ hkui nawˬ teˇ chi taˇ awˬ a laˇ k'o ceˇ, teˇ chi taˇ awˬ a laˇ k'o teˇ pawˆ tiˉ Liꞈ hpu g'a henˇ tuˬ ve leh iˉ kaˆ maˇ g'a tuˬ haˉ taˇ la k'oˆ laˇ ve le ngaˬ pa chi. Yawˇ dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Teˇ chi taˇ awˬ a laˇ k'o, laꞈ haˉ Liꞈ hpu cuˇ yiˍ le, haˆ te keu leh le, haˆ te keu piˇ leh henˇ tcuh laˇ gaˇ ve naˉ. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ naˉ ngaˬ pa hkawˇ na ve, ngaˬ dawˇ nyi ve ngaˬ oˇ hk'e taˇ hiˉ taˇ ceh k'o ngaˬ teꞈ chiˉ a shiˍ sheˍ ve, aˬ ma te ngaˬ pa meh ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ tcuh laˇ ve le dawˇ ve. Hk'e kaꞈ yaꞈ sheh htaˇ nawˬ hui k'oˆ hk'e yoˬ le, oˇ hk'e htaˇ yaˇ ehˉ htaˇ k'o awˬ pa k'o kawˆ ve, kawˆ leh aˬ ma pa taw leh le k'oˆ leh miˇ hkunˇ chi maˇ hto haˉ, maˇ hto haˉ ve aˬ pa taw leh iˉ kaˆ ca tuˬ-e k'oˆ laˇ k'o, oˇ yaꞈ lehˬ lehˬ te leh shu hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai leh iˉ kaˆ ca tuˬ aˉ ve le. Hk'e te sheˍ leh teˇ chi taˇ k'awꞈ henˇ ve, teˇ chi taˇ k'awꞈ henˇ leh chi awˬ hk'e leh teˇ chi taˇ k'aꞈ cheuˬ jaˇ leh maˇ heˆ, nyiˇ hk'awꞈ g'a k'awꞈ henˇ ve, nyiˇ hk'awꞈ g'a k'awꞈ henˇ ve, awˬ lawn peu teˇ k'awꞈ henˇ htaˇ chi awˬ hk'e leh le, maˇ g'a k'oˆ piˇ ve naˉ le, aˬ htoꞈ ma ve maˇ g'a le k'oˆ k'o, teˇ chaꞈ maˇ g'a ve. Hk'e te leh teˇ chaꞈ hpeꞈ teˇ nyi k'awꞈ la htaˇ g'awˬ zuhˆ hawˬ piˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ pa k'o, oˇ teˇ kaꞈ huˉ nyi a ve le. Hk'e k'o ngaˬ e k'o ngaˬ geh g'a ga k'awꞈ paˇ hawˬ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ yaˇ hawˬ daꞈ leh hk'awꞈ nawˉ shawˉ pawˍ liꞈ hpeꞈ tuˬ ve teˇ baˬ taˍ k'awꞈ tcuhˉ g'aw k'ai ve naˉ le. Hk'e te leh teˇ chaꞈ maˇ g'a ve pa taw leh maˇ awˬ naˉ awˬ lawn peu teˇ hk'awꞈ. Hk'e te leh nyiˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ henˇ ve coˇ caˇ leh, hk'e te leh oˇ hk'e htaˇ ngaˬ pa tawˇ teˇ hkawˇ yaw laˇ ve, yaˇ miˇ-oˬ k'oˆ laˇ ve, chi hk'awꞈ nawˬ chi awˬ hk'e leh awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ yoˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le k'oˆ k'o, awˬ hawˉ liꞈ henˇ taˆ la paˍ chi hk'a biˇ cawˬ ve naˉ, ngaˬ nyi paˍ ngaˬ nyi ma k'aꞈ sheh g'aˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh le, nawˬ chi awˬ hk'e leh chi hk'awꞈ maˇ awˬ k'oˆ leh nawˬ maˇ g'a henˇ-oˬ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve le. Hk'a dehꞈ coˇ caˇ mehˍ k'oˆ laˇ leh, oˇ ngaˬ pa chi teˇ hkawˇ yaw laˇ ve teˇ htaˇ, oˇ yoˬ law ma ngaˬ meh, ngaˬ tiˉ henˇ a ve maˇ heˆ law, ngaˬ maˇ g'a maˇ g'a k'oˆ leh hpehˇ k'ehˆ tuˬ ve maˇ heˆ law, ngaˬ g'a coˇ caˇ cawˇ ve law dawˇ leh le, nyiˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh henˇ jawˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ chi taˇ htaꞈ awˬ taˉ ve le. Teˇ chi taˇ awˬ taˉ ve yoˬ. Hk'e k'o go htu kaꞈ teˇ maˬ g'a-oˬ le, oˇ ve kaꞈ kaˆ htawehˆ leh g'a ve, bawˇ kaˆ teˇ maˬ naˉ. Hk'e te leh Hk'e te leh ngaˬ dawˇ ve naˉ, ngaˬ teˇ chi taˇ awˍ leh teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ chi awˬ Kaˇlaˇ hpu liꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a, Kaˇlaˇ hpu liꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ pa ngaˬ liꞈ hpu henˇ tcuh laˇ k'oˆ k'o hk'e leh ngaˬ Kaˇlaˇ hpu liꞈ teˇ hk'awꞈ ciˉ henˇ a shaˍ dawˇ ve naˉ. Hk'e te leh ngaˬ pa chi awˬ maˇ heˆ. Hkawꞈ nyi htaˇ awˬ seˍ yeˇ tawˆ ve, shiˉ nyi htaˇ ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ, oˇ htaˇ ngaˬ venˇ bon chehˇ law le. Venˇ bon ve ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ, shaˍ laꞈ lonˉ taˍ laˇ naˉ, yawˇ g'a hto piˇ leh le, bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve hk'e te leh, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ k'o le hkehˉ tiꞈ shiˍ pehˍ caˍ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ k'o hk'e leh co paˆ Sunday school henˇ chehˇ ve naˉ yaˇ nehˬ geh awˬ hk'e k'o yawˇ k'o ngaˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ-oˬ naˉ. Hk'e te leh aˉ hk'aw gaˬ la leh k'oˆ laˇ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ liꞈ hpu henˇ tuˬ bon yoˬ, shaˍ laꞈ lonˉ chiˇ aꞈ laˇ-oˬ mehˍ. Shawˉ pawˍ k'o shaˍ laꞈ lonˉ ngaˬ hui nehˬ nyiˇ g'aˇ te leh nawˬ aꞈ shiˍ k'oˍ laˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ chi ngaˬ Kaˇlaˇ hpu liꞈ henˇ gaˇ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ a naˉ. Hk'e k'o ngaˬ dawˇ a ve teˇ ceuˬ ngaˬ pa dawˇ law ve awˬ teˇ ceuˬ naˉ. Hk'e te leh, awˬ meh k'aꞈ co shaˍ laꞈ lonˉ ngaˬ hui chi hkui shaˍ lonˉ naˍ taˍ le, shaˍ lonˉ naˍ taˍ ba ca oˇ a kaꞈ hpu shehˆ piˇ-oˬ ve k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh, hpawnˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ le te poˬ ve k'oˆ laˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh, ngaˬ kaꞈ teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ g'a-oˬ naˉ. Hk'e te leh teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ pa chi awˬ hk'e leh yawˇ dawˇ law a ve hk'e le ngaˬ liꞈ hpu henˇ tuˬ te leh pa vaiˇ lo shiˍ k'oˍ a laˇ ve le. Hk'e k'o pa vaiˇ lo ngaˬ taˆ e ve awˬ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e leh shu liꞈ kaꞈ henˇ leh nyiˇ shiˉ hk'a gaˬ le shu henˇ chehˇ awˬ lawn ngaˬ chaw nyiˇ shiˉ hk'awꞈ nawˉ leh ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha bon a yoˬ. Ngaˬ pa dawˇ law taˍ ve hk'e le pa vaiˇ liꞈ hpu co yoˬ lo kaꞈ hk'a dehꞈ henˇ peuˬ a ve, yawˇ dawˇ law taˍ ve, ngaˬ awˬ hk'oˆ dawˇ law taˍ ve chi awˬ teˇ taw tiˉ k'o biˇ-oˬ naˉ. Hk'e k'o, peuˬ a ve 2023 hk'awꞈ htaˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui Yangon MIT awˬ lo le M.Div ve teˇ htaiˍ kaꞈ henˇ peuˬ a-oˬ. Chi awˬ ngaˬ pa ngaˬ awˬ hk'oˆ lo dawˇ law taˍ ve chi htaꞈ ngaˬ chi awˬ hk'e leh teˇ taw te biˇ a-oˬ law k'oˆ ve chi a yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo awˬ pa teˇ g'uiˬ chi awˬ, nawˬ aꞈ haꞈ jaˇ mehˍ haꞈ jaˇ mehˍ k'oˆ leh mawꞈ k'aw mawˬ chi awˬ maˇ k'oˆ laˇ chehˇ htawˇ kaꞈ le, ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo awˬ pa chi dawˇ law kuiˬ te ve, dawˇ law kuiˬ cawˬ mehˍ k'oˆ ve chi a, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ taˍ leh, ceh hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ maˇ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ co caˇ leh henˇ k'ai g'a shehˍ hpaˇ g'a shehˍ ma teˇ g'aˇ le hpehꞈ la piˇ tehꞈ k'oˆ leh le, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ taˇ shaˍ. Daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ piˇ laˇ naˍ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a k'ai henˇ naˇ naˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ naˍ laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo yaw leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ haꞈ jaˇ mehˍ k'oˆ leh, mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo maˇ yaw tawˆ la htaˇ, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ pa ve hkawˇ maˇ na taˉ ve, awˬ e ve hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ na taˉ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ maˇ taˍ leh venˇbaˆ hpehˇ la puiˉ jaˇ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ naˍ laˇ taˍ ve awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi teˇ shiˉ leh awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ shiˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh taˍ uiˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te taˇ peuˬ, g'a te taˇ peuˬ ve teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon awˬ shiˉ naꞈ laˇ sheˍ. G'a chiˇ aꞈ k'ai taˇ peuˬ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le geh lo chehˇ sha cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh cawˬ tcuh laˇ-oˆ. K'awꞈ caˉ leh teˇ shiˉ kaꞈ maˇ heˆ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˉ g'a te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ puiˉ taˍ cheuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a chiˇ aꞈ leh kanˉ g'a te taˍ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le geh lo chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ sheˍ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, online hk'oˆ lo te leh bon lawˬ oˉ k'oˍ puiˉ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ keu daꞈ ve hk'e, awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ la law laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyaˇ nyi ceuˬ loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui g'a te k'ai taˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ biˇ maˇ lawˬ, g'a e g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nawˬ lehˬ biˇ lawꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha nawˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve maˇ biˇ maˇ lawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ baˬ laˇ leh keu naˍ ve hk'e awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ la law laˇ-oˆ tehꞈ, teˇ yanˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ peuˬ ve hk'aw G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ teˇ cehˬ nyaˇ nyi cehˬ g'a ga sheh k'ai la taˍ ve, ngaˬ hui shaˍ laꞈ ma htaꞈ kaꞈ taˍ leh le, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw k'awꞈ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ mvuhˇ teˇ hkui k'o le bon yehˬ hpehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ a suhˍ suhˍ hk'aw lo hk'a loꞈ e laˇ ve le, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a ga sheh k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le nawˬ hui awˬ pon le, co yehˬ lo liꞈ henˇ htaˇ bvuhꞈ tuˬ awˬ pon bawˇ pehˍ teˇ g'aˇ teˇ tanˬ gu taˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon te leh teˇ g'aˇ teˇ tanˬ yuˬ leh k'awꞈ e laˇ sheˍ tehꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o ngaˬ hui sheh k'ai laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, Saˍ laꞈ Pawˇluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ ve awˬ hoˉ nyiˇ g'aˇ le awˬ bon te leh Saˍ laꞈ Pawˇluꞈ htaꞈ k'awꞈ hto piˇ laˇ sheˍ. Meuˇ hk'awˇ meuˇ ve aꞈ taˍ leh le hk'a peu-eˬ nawˬ hui tiˉ a siˍ siˍ g'a yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ bon lawˬ bon ca la ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, online hk'oˆ lo te leh bon lawˬ oˉ k'oˆ puiˉ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ bon lawˬ oˉ k'oˆ puiˉ ve htaꞈ jehˇ taˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'aˇ mvuh liꞈ naˍ baꞈ 99 hpehꞈ ve yoˬ. K'aˇ mvuh liꞈ naˍ baꞈ 99, haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ. Ngaˬ hui ca mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, htaˇ paw hkawˇ htaꞈ na ve law teˇ geh k'a chiˇ mvuh veuˬ.